Nakushemererwa yebare kutwegaita aha izooba ry'orwakataano aha Shutama na Nyamwiza turi aha Barbra Nyamwiza Official. Iwe waaza ota aha YouTube gambira abantu baawe boona abu orikumanya ahabw'okumanya ngu baine accounts za YouTube n'abataziine nangwa baziigure baije bagume barebe abagyenyi abu turikureeta bahurire ebi barikuba babainiire babeegyereho ahabw'okuba entsibuko ya puroguraamu egi n'okumanya ngu omunyeeto ari okwo arambikiriize naasiiba aha TikTok na Facebook kwonka atakumanya ngu intaneti eriho abantu abarikubaasa kukugaaniirira nk'amagara gaabo Okabeegyeraho okagira eki waihaho. Mbwenu eizooba eri twataana n'agandi mazooba turi aha Big Chef Restaurant omu tauni ya Mbarara kandi twataayaayisa the legendary, the one and only Sister Charity. Eizooba erya erya kazooba erya mbwenu niwe twine aha. Mbwenu nitwenda ngu ebya Sister Charity tubihurire. Akazaarwa hi? Akakurira hi? Naakora biiha? Akabitandika ata? We ahabw'enki naaguma naabikora? N'ebindi bingi. Mbwenu reka ntaza hare tutandikireho. Nakushemererwa munywani wangye. Barbara, how are you? Ndiyo, Ninye nakira. Ka nashemererwa kukureeba omu mwaka musya manya. Warayi warayi. Ogw'enkumi ibiri 21 turi omu kwikumi na kumwe kwonka omu mwaka musya. Ahabw'okuba nimpamya ngu nimbaasa kuba ngu naamazire nk'emyaka nk'eshatu. Mazima. Ntakureebire. Twasya eshatu by the way twaza kubara gye ntakureebire. Haza obwo nyeta munywani wangye nanye nkweta munywani wangye. Kwonka mbwenu munywani wangye nakushemererwa. Ninye nakira. Mbwenu oriyo? Nohurira ota? Tindiire gye. Nga ohuriire gye? Ninkora gye. Gye ku neereebeka nikwo ereebeka eti. Tihaine eky'okunkora Ruhanga yaagira ati eego. Tihaine arikubaasa kugira ati apaana. Kandi nyine amatsiko maingi ngu ari omuriinye n'ow'amaani. N'ahabw'ekyo ndiyo. Tirinagyendaga. Iwe niinywe. Hati iwe nkuturike hi? Tindikumanya. Shaaha yoona nooyetwara. Hati nyowe naaruho ndakutandika aha buri. Oriyo Sister Charity. Present madam. Hati omureebi, nyowe eki ndikumanya tarikukimanya. Kwonka naanye eki ndikumanya haine ekirikukoma. Mbwenu reka ntandike aha kibuuzo eky'okubanza. Ou twataayaayisa n'oha? Ky'obutungi. Nibanyeta Kyobutungi Charity, nigo maziina gangye omu bwijwire. But of course abaingi nibamanya nka Sister Charity. Eri naatungikireho kugira ngu ngume nindikoresa aha siteegi. Niinye omweshongozi waanyu, niinye Charity owaazaariirwe Kyangyenyi, Kyangundu omuri Sheema District. Kuriya kuriya ahansi omunda ya Mureju mbwenu kworwo orushozi rwa Kyangyenyi. Orwo tuhurira. Haza nka nakugambira eki ndihuriraho. Oyetware. Mbwenu eki eki ndihuriraho kyona. Oyetware egaaro. Kandi eki nyine amatsiko, eki waahuriire gabaasa kuba gari amazima. Otyo. Ahabw'okuba ebyo nibyo twakuriiremu tukatuura nitureeba tukareeba you know. Imwe mukaba mubireeba? Hati oza kuhurira nk'ente niziraba nk'omu kibuga. Ah! Kakyakara. Nkyakara omu kaheesha nga harimu nk'ebinono nkoronda ente ahu zitwire hakuburira. Kandi mutazireeba. Zihwera nk'aho tsyo. Ningora nk'emiriro nka kuriya eriyo neeyaka, orushozi nirusya rwona Tukareeba ruriyo. emiriro ndikushomera mushanga kandi tukagireeba nka gumwe ebiri. Hariyo nihasya nkyakara oronda ahahiire hakuburira. Oruhiire arubura. You know right? So twineyo na n'ogundi omwanya mbagweta Katagata then ahaiguru aho hariho omunda ya Mureju. Mureju nawe ngu ari okwo ateekami. Nyowe n'obundi ntakamureebaga. Mbwenu ebi waahuriire bibaasa kuba biri ebyo gari amazima. Mbwenu okazaarwa waagyeta Kyangyenyi? Yes, Rwibaare. Rwibaare, nantegyereize Rwibaare nooshusha oti ndagihuriire. Niyo waatandikire n'eishomero? Waazaarwa omu ka erikwingana ki? Eka eka ekaba eri mpangomu omu baana abu twazairwe nabo. Ahabw'okuba maawe akazaara abaana barikuhika omuri 13. Yaabasindika omukazi. Kwonka Ruhanga yaakoramu ka family planning twatsigara turi mukaaga, abaishiki bana nana aboojo babiri. But it was such a humble family. Nkwine? Ningira ngu na hati tekarugire omu bwa humbleness obwo, kare haakye haakiri. Kwonka amazima gari ngu it was too humble if I may say. Ahabw'okuba. Ninyijuka tukaba twine akaju kaitu kakye k'ebireere k'ebishengye bishatu, ebishengye bibiri n'omuryango. Kakaba kashakaziibwe ebireere. Kwonka ijuka ebireere ebyo nooguma nootaho nootaho waaba otongiireho. Nk'omujumbi gwakabiri nk'ogw'okwikumi na kumwe. Omanya ngu oriire otongiireho mwaraara aheeru. Mwarwa ki Barbara? So enjura ku yaabaire egwa nkaho for example, enjura omwe ekeetonya kumara endiijo wiiki. Hati ka tugire ngu yaagwa buri izooba nikwo kumara kyahwaho ekashusha nk'eyaakyendeera. Tumare agandi ameezi nk'abiri enjura omwe neekitoonya. So it was such a humble family. Hati haakya haakiri tinkagambuura Ruhanga ahabw'okuba Ruhanga haine ebihango ebi akozire. But that was it. Oba omwana w'omujigaijo? Yetware. Ndi nk'omwana wa, actually ndi owakashatu aha muheru. Yaabaire nankurata akahuumura then Makira w'eitaro. So ku nkurugaho wihaho ogwo owaatwirwe then hazaho ogwo. Hazaho ogwo. Abaana 13 nyowe ndi Ori namba. Ndi number three at the last from the last. Mbwenu iwe wa namba ten. Nk'ebyo. Hati omukaikuru owa Rwibaare n'omugurusi bo bakaba nibaruga hi? Ni Rwibaare yaaba egyo? Taata ahuumure omu busingye, turugire kumuziika ijo okwa munaana omwaka ogwo 2022. Kwonka tataitwe akaba naaruga hariya, akaba naaruga Beijenge. Beijenge ni Igara? Eri Igara. Okay. Yes. Bujaga. Aha. Kwonka mbwenu baija baafurukiraho Sheema ahabw'okuba niho baatungire ekibanja tataitwe yaaheza kutaasya maaweitwe then baafuruka ba you know baabona kwija aho. Hati nyowe niho naazaarirwe aho actually niinye baatandikiireho kuzaara aho aho then na n'abaatsigara. Abandi mbwenu imwe abashatu abandi ikumi bakaba bazaariirwe Igara. Exactly. Then maaweitwe. We ka naruga nk'aho aha buseeri nawe n'owaitu n'owa Sheema nambwenu tuka nitushabira omu church emwe actually n'eka ya tatenkuru ekiriho so ba maarimi, abatabani, abaki boona bariho aho Muri omu irembo. so itwe tukaba tutahirana so nk'obumwe taata ku yaabagira ati iwe mukazi we maama aba yaasyokyire yaahikire omuka so bo niho baabaire nibatsibuka okwe. Mwaba ruganda ki? Itwe shi? Beitu waaba ki? Ngire mangire orwa Nyakahangura. Nikwo mukanya. Iwe oyetware. Naheza. Nyakahangura batate entogo woreeba. Aiba! Nakuhendera. Wanteera kibooko naye. Hati shi ogwo omukazi waaka ari omuki nyina imwe naruga omu Mawitu baki? akari mawitu n'omutiizi. Abo obutatiiza Aba bwengye. abatatiizibwa bwengye. Yego. Kare hati waazaarwa Rwibaare, eishomero waaritandikira Rwibaare? Nkazaarwa Rwibaare omu mwaka gwa 1980. Nohirika za kanya? Yes, I'm Oziriire? 41. Wow, we bless God. Kandi We bless ogamba orujungu God. rwabaki. Then nashomera Rwibaare Primary School, nashomera Rwibaare Secondary School, nashomera HS nkagishomera Taayi. Nayo Train nkagihuriraho. the youth effort ya eshangwa hariya haihi na Masheruka. Then okwo ku naayogaho naija naaza Mbarara Business Institute ahu Niyo egyo ei naihire. bebeeta Mbako? Ah! Yo niyo eha shi? MBI. Eh eh! Naagiijuka MBI. Aho Kwonka aha buseeri ekiriho? bwa Ntare aho ya eriho. Eriho? Actually hati ekagura Biharwe. Eri nk'aho aha buseeri aho. Mbarara Business Institute ahu naakonwire kya diploma kyangye omu accountancy and I remember that time eka eri UNEB niyo yaabaire negihandoringa. Hoona aho tiho naakomire guy. N'aho okatwaza n'embabazi. N'aho n'embabazi oku naakutebeza owaitu oku haabaire hari mbwenu n'okwogaho. Hoona egyo ti PHD toragireetsire? Indeed. Ka tugarukeyo. Rwibaare, okweshongora niho waakutandikiire? Yeah, ahabw'okuba Rwibaare omu kanisa. Itwe tukuzire turi abaana b'ekanisa, maawe itwe tushangire aza omu kanisa, ku waaba oija owaitu Sande okaba oshara puresha, tihaine ou waaba oshangayo. It was a must to go to church. So twatandikira omu Sande school. Haza omu Sande school omwe nomanya nibaba nibegyesa obweshongoro, so oshanga naitwe turikuburidinga. Notakukimanya kwonka noza kushanga oshanga you know. Nikwo kyaba. Eiraka eryawe niryo rikurabaho niiwe orikumanya you know. Hati oshanga okwo niho twatandikiire. Then later twaza omu minyeeto, eminyeeto yaitu ya Rwibare Church of Uganda. And of course na n'ahu naashomeire Rwibare Primary School, naho ku twabaire tuba twine nk'ezi za speech days, nyowe nkanza kushanga nshanga ni standinga out. Ndikuhurira niinyahura amaraka, reero alto ngyegyese, tena ngyegyesa ntakukimanya omuriinye ngu kirimu, nanka mpurira nikiija. Then twaza omu bya Mothers Union, ba maaweitu bakaba bari omu Mothers Union. I remember very well my mum was. Akaba ari Mothers Union leader for several times. So ku oza kushanga oshanga ngu baaba baine ezi competitions zaabo ez'aha buriisa n'abasabadiikoni naki, okooshanga itwe abaishiki aba abato obwana buto obu obu bakutamu nk'obuteera obucencee, okateera okagurutsya okareebya ahaiguru ogira oti oshanga yes webare nnyo. Mukize omu mpaka ezi eza set piece naki, oshanga nibenda baije mubateeremu amaraka. So okwe niho naatandikiire okweshongora. Kwonka nkaba ntakukitwara nka kihango. Okaba noyeshongora nk'abandi. Webare nnyo. Kwonka ori omuntu yakugira ati ati ka nawe nomara kweshongora and I was like twena ka twaba nitweshongora then how come nogamba nyowe ngu nimara kweshongora. So hati okwe niho twatandikiire kwonka oihireho ekyo almost every class ei naabaire mba ndimu twaza kuza omu speech day na na school competitions, inter class competitions okooshanga niinye nkuridinga class yaitu. So naguma ninkurura omwe mpora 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 mpora. Ekintu kyakwata. Yes, kwonka naguma ntabikyengire not until obu njoininga HSC. Tai. Tai. Okwo nanka Rwibaare kwaya zikaba zitari z'amaani munonga munonga? Zikaba ziriyo. Kwonka ziri eza level ya Rwibaare. Kwonka tukaba tweshongora tuheza. Ok, kyahwera aho. Kyahwera aho. Nakwetegyereza. Kugira ngu tinkubaasa kuza na n'ahari rediyo ngu nze kuhurikiriza nkuhurire akeeshongoro ka nanka reero nkakwata omu mutwe, that was none of my business. Nyowe nka nkwata ebya Zaaburi, ebya Baiburi, you know, mpereza aho. So ahu naahiziire kumanya ngu nimbaasa kweshongora ekirikukiraho, n'ahu maawe yaabaire nandondera ahu ndashomere HSC. Ebintu bimuremereire atakumanya eky'okukora, mbwenu hagira owamwibiraho atakuhikika kakamanya kweshongora ataba atahi kabagira drama clubs naki ati why don't you take your ka child there? Haza twaza kushanga twashanga abantu aba twine n'obuzaare nabo aha side eya maaweitwe. Reka nkushekere, kaaye kibaho? Really no. No. So maama ku akyeera ku azayo ngu abo nibo turikwenda. So nkahuumurika n'abandi batakahumurikire. Bagira ngu omwana mureete bukiri kare abe naajwanga omu bataahi be aba drama tureebe. So naatyamuka naazayo. Ku naahikireyo naashanga aba drama bakaba batsigara aha ishomero then batraininga then batwara concerts omu mashomero agandi you know. So hati aho niho baanyakiriire bakashanga niimara kweshongora reero mbwenu hati ekitone baakyongyeramu amaani nainga shi ekiconco baakyongyeramu amaani. Niho naatandikire kwefiiringa. Naiwe waareeba ngu waaba omweshongozi aho? Waaba ki? Bakureetera ekyeshongoro bagira ngu oine kukikwata okakyeshongora then nkikakwata naaza aha siteegi buri omwe ateera engaro. Iwe kandi waareeka kari easy. Orekye kuteeza engaro kitari ky'amaani. Webare nnyo. So aho niho naamanyiriire ngu. Nimbaasa kukora ekirikurengaho. Sister Charity yaija yaabaho ryari? Sister Charity akaija yaabaho 2003. Ah. Yes. Kuruga Tai okaza Rwibaare, I mean okaza MBI. Ku naarugire Tai naaza MBI, ah takabaireho. Haabaho ki byagenda Kasha ekyabaireho ayaba ari band leader waitu kuriya Tai, ku yaajoyiningire ensi kuza kuheereza. Later yaagira ekiteekateeko ky'okugira ngu naabaasa kutandika band. So akaba yaatandika kurondereza abu yaabaire naatraininga kuriya Tai nana oku yaakubaasa kukwatagana nabo bakakora band hamwe. So hati aho niho yaizire akanshangira ahari MBI ndikushoma. So yaagira ati you know what, naanye ningira reeba twakutandika band naanye nshaba ngu oije tujoininge tugire. Nangwa nabanza nayekyangakyangaho ahabw'okuba nyowe nkaba ntakwenda career y'okweshongora. Kandi onda kushoma. Ahabw'okugira n'eby'abayaayi manya ebiiha mbwenu naanye mba discouraged in some way. Kandi ori omwishiki w'omurokore okwegyesibwa ekanisa. Kasha oburokore obu naabaire ndiho bukaba buri obw'okugira ngu noomanya ku twabaire tuba nituza nk'okuhuumura omu secondary hati bakaba batandika kuba pairinga nanka n'owa nanka, nanka n'owa nanka nibabeeshongora obweshongoro tambura tambura Barbra tambura na Martin waawe you know then beeshongora bandi group nanka couples zoona zihwayo hati hasigara Charity ashutami nka hariya aha kitanda nawe naareeba then batandika tambura tambura Charity tambura na Yesu waawe you know so I was that category yes so ngira nti hati naabizamu ruriya reeka oku nkubihurira kwonka later in the mix naashanga ngu nka ntaine support ya school fees eyaabaire neemara. At MBI. Yes. Aka pocket money was nowhere. Kandi band yareeta opportunity. Waaba ki? So naazaho naashutama naakiteekateekaho so when that guy came back. Actually Rasta Charles ku yagarukire. Ka yaaba ogwe. Ka byarahuka kunura shi. So ahu yagarukire aha yashanga hati mind nagi preparingira I was like ka nitugyenda tukakora obushozi. Akati nyowe ngaruke mbuuze. Akagarukira ekyo ninga kiri kikaba nakyo kyaizire? Ekyo kikaba kitakabaire n'okuba. Nangwa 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 na ounce. Kwonka we akaba nanda entaranta eyabaire eri omuriinye. Ahabw'okuba nk'omuntu owaabaire naatutureyininga, naatuliidinga, akaba naagireeba. Nkwine gye. So ningye omutima gwange ngu ogu naamuhamiraho, Nimba nitubaasa kugira eki ndi twakora nobu waakuba ntaine ndiijo muntu. Right. So ahu yaizire ogundi omurundi yashanga naapuripeyaringa naagira nti kwonka shi can't I get some support from there? So tukaba tugyenda tukora obushozi ngaruka aha. Band baagyeta eha beitu? By then tukaba nitugyeta Raise Band. Ekatandika eri Raise? Kashi Raise. But ninteekateeka niyo yaabaire nka first band omuri Mbare. Anti. Za Romax shi zikaija Romax bwanyima? kandi titwagireeta ahandi hakye, twaheza kutunga owa owatukwata aha mukono. Tukamuhurikiriza. Aha. So hati aho twatandika kweshongora obweshongoro bw'abandi, PJ Powers, Celine Dion, dadadadada nk'ebyo nk'ebyo. Mubweshongorera hi? Waaba ki? Tuza nka tukwata aha tuza nk'aha myaro. Muzironzire tizikuhurira. Eh, Jesus Christ. Oshanga turi za Kasenyi, Agyenda. oshanga turi za Katwe, oshanga Agyenda. Mujware obuntu bwanyu muzeyo okwo mweshongora. Ah, kwonka shi kankubuuze, Eh. emyaro omu myanya yoona niyo mwasiima kutandikiraho? No, na Ninga nyowe kugira ngu ninkoreka some of ensibuko the y'omuntu examples. waitu Ah, ni yetware. nk'eyo- No, kwonka generally nabwe n'emyanya ei yaabaire naamanya gye, Eh. seasons zaabo, kwonka tukaba tuza na za Kamwengye, bakaba baine seasons z'ebicoori, Eh. ah, tuza za Esente baba Kyenjojo, baziine gye. bakaba babaziine really. So twatandika tutyo, tukaba turikukoresa eby'abandi. So omu 2002 aho. Oza omu kibiina, oshoma, Yes. weekend muze aha myaro. Nkwine gye. Course eba ey'emyaka engahi beitu obwo? Hati okuhika aho aho, nkabanza nyowe nagira nti kambanze nkore ka certificate. Okay. Mbanza nkateera omwaka gumwe. Karagata. Ahabw'okuba nkagabwa ngiireyo kare nabwo n'abandi bakaba batakabaire kuhuumurika nyowe ebyangye nikwo bigyenda bityo. Then naija naakora diploma for 2 years. So aha muheru gwa byona, 2002, hati kyaza ahandiika ebyeshongoro. Otyo. Hati aija nshanga aha ishomero agira ati you know what ati obu mbe ndi oku ati mpandiikire ebyeshongoro ati they are like this mugira nti I don't want to sing. Ehe. Nti nyowe tinkwenda kweshongora ekigyendererwa kyangye n'ekindi nti mureke kunkabya. Ah! Byamuteganisa ahabw'okuba niinye yaaba ayesigire. By then tukaba twine na Zahara obwo owa Romax band yaaheza kutukwataho. Owa Romax we akaba ari oha? Kansara Rogers. Eego bambi. Kansara Rogers ari naitwe. By then akaba naatuura akaba naatuura side egi noshusha yatuura Mandera nk'okwo okwo okwo. So yaatukwata akaba aine ebaara bakugyeta Romax bar na band yaagyeta Romax band. So yaatukungaanya yaaturundaana yaatuta hamwe twatandika kukorerayo. So later agira ati niinyenda tu recordinge ebyeshongoro nti nyowe ebyo tinaabizamu oyetware. Obwo abantu okwo omu kyaro nanka ahi bagumize ogwo yaaba maraaya manya biiha naanye mbwenu biguma nibindiscouraginga. Kashi tikwo waakurizire. Biriya nooteekwa kubihurira nibyo bikuhuriire. Webare nnyo. Ebi ni bisya munonga nibikujwanzya. In fact bikaba biri bisya. So aha muheru gw'eizooba yaagarukayo ebyeshongoro batraininga oku batrainingire kwonka yaagaruka yaagaruka. Nk'oine omuramwa weena. Ka yaaba aine ekigyendererwa. Nk'omutima gwangira why don't you go and sing this song? So yampereza ekyeshongoro kya grade then Zahara yamuhereza eky'omuzoozi. So twaza aho aha Perikani by then ayaaba ari meeya waitu wa Mbarara Omwami Tumwine akaba atuhaire omwanya tukaba tuzaho tukoreraho practice zaitu. I really salute that man ahabw'okuba n'okutandika kwaitu kuza kushohoza ekyeshongoro akataho sente z'emitwaro 20. Z'obwire obwo? Eh waaba ki? Z'emitwaro 20. Mukama akimumanyire. Yes. So ku twaherize Rogers yaagira ati mwije tuze omu studio twagitemba haihi ni Kampala. Ah, grade ka etari yaka ni grade nk'ezindi. Nkashaaha hakaba haabire. Naarinda Kampala oku erasheka kandi agigiire ryari. Ego maama. So ku twahikireyo. Turi omu 2003 biri? Turi omu 2002. Otyo. Kukaba kuri nk'okwa 11 aho. Beitu oyingana ki? Emyaka egyo obu obwe nkaba niinyingana ki? Ningira nkaba ndi nk'omu 21 there. Omushiki yaatandika kunyeeta gye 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 omu tawuni. Kashi nkampereza siniya ya mukaaga onyesire muto? Nkaba ntari muto. 20, 21, 19 there. Watemba baasi? Twatemba baasi haihi na Kampala, bakaba nibaheta Nakivubo nkahurira ngu nituza Nakivubo ngu nanka niho ahu eri. Ego maama. Studio. Studio. Tugyegaranjuramu Namex. Tweshongora, tweshongora, tweshongora ku tuheza turugayo. Namex studio. Turugayo. So ku tuhika aha nyowe nka ndi aha ishomero. So hati bo ba Charles bagyenda bagumizamu bakora ebintu byabo na Rogers, ebyeshongoro babireeta ebi ntamanya. It was even none of my business. Nyowe nkeshongora narugayo. Ku naabaire ndi omu lecture room, ninyijuka tukaba twinemu lecturer wa accounting one. Kuza kuhurira aha Radio West, I was like, that is my voice. Tubanza twahunamamu ahabw'okuba na lecturer nawe kandi haza akaba naruga okwe owaitu Kigarama bakaba nibamweta Omwami Baryaya ka Joab. Nawe abanza yaahurikiriza kuza kuhurira mpurira ekyeshongoro kiri ekyangye. Bashaamu eshi nyowe abantu nkabashohoza ebyeshongoro nkabatambuuza kandi tihaine ekinkumanya. Waaba ki? So ahi nshohorera kuza kubuuza, aa ngu ekyeshongoro itwe twakiihayo ngu kandi twaba twine kukita aha mbeho. Ogw'okubanza ogwa omu izooba bakakiteera emirundi ei ntarabazire. Haza dayirekita waitu akaba naatuura nk'aho aharuguru akaba aine mukyara we akaba aine rediyo kumwe akashutama nk'aho aha kabaraza ata aka rediyo kye. So niho twabaire tukahurira. Kuza kuhurira tuhurira ife omu kajogo kyeshongoro tuza kuhurira tuhurira nka ekyeshongoro kyaba ekyeshongoro. Hati aho nibwe naaba Sister Charity. Eiziina naaritoora nanta. Nkwine gye. Kandi nka ndiyo. Ahabw'okuba obu baateera ekyeshongoro nibateekwa kugamba ngu n'ekya nanka zaaba edakiika ziti iwe kuhurikiza bagumizemu n'ebindi. Kashi hati Charles na Rogers kuza kushohoza tapes ezi bakaba baine kuronda amaziina agu baraateho ahabw'okuba Charity tihaine ei baraamwihe. Tinyine simu ngu bankonsultinge bagire ngu Charity tukwete eiziina ki. So oba ni Charles oba ni Rogers tihaine ou barikuza. Nyowe nkaza kureeba hariya tape grade Sister Charity. Omuzoozi Omumbejja Zahara. Sister Charity. Okay, it's fine when nyowe nka ningamba ki. Rityo tsyu. Basi. Eizina ryatandikira aho. Ninyijuka our first show was in Rukungiri. Nkwine nayo turiyo nituzayo. Hati iwe waaza omu kibiina baateera amabaare, radio yaawe eguma neeteera Buri lecturer yaabaire aba arimu akabanza yaareka ekyeshongoro kyahwa ahakuba boona boona abaana boona attention bakaba bakihindura bakita kuriya. Osisirwa ki? Eh? Kwonka ka naabaire Ohurira ntakufayo. waayekunda, oreeba byakushobera, Nka ojuta aba bantu omuri biiha. Nyowe nka ntakumanya ngu nawe haine ekirayeyongyereho. Baasi, iwe ori omwegi kasita ori Manya ndi ow'omunda ya Mureju. Nka ntakumanya ngu nooyoga. Yaayanyeba! Nka ntakumanya ngu eshaaha yoona nibinyoga omu ngaro nibirengaho nibizooka bakweta ngu oze kweshongora. I never knew. So yaaba ari lecturer ari omu room omu class akaayesiza kibanza kyahwa. Bashemererwe manya abo kwonka iwe mukama waakyo turi orimu. So hati ku naabaire ndi aho nyekire aba Jose Muhangi nibaija aha institute and they are like we are searching for sister Charity. What? Manya guy nitwenda kukuhandiika omu mpapura z'amahurire. Reeba ebishushani, reeba ebishushani. Nkiba ndi aho mpurira omuka nibanteerera ngu guy ka ori omu mpapura aho obutaka ka bwakuuka nti kandi ka niinye. Kwonka nguma ntakitwire nkakikura ahabw'okuba nkaba ntiinire ebigambo bi baragambire nka maawe obu kaaba akeeshongozi kaawe ku bakukureetera omutumbi you know, you know, you know, you know, you know. Naaguma ndi nti kwonka shi Ruhanga nti ka nyewe beeshongora Charity na Yesu waawe Ruri arakuninza kubaasayo. Kwonka omutima mpurira omuntu omuriinye arikungira ati Charity nooza kukikora kandi nooza kureetera abandi baaza aha layini. Oba kugira ngu omweshongozi n'omuyaayi mbakure obuyaayi otamu ahabw'okuba nooza kuguma ori ekyo eki naakutairemu. I was like okay. Omuntu w'omunda wamuhurikiriza naaba naagamba, naaba naagamba. Twaza Rukungiri twakiteera, twaza Ntahi twakiteera. Rindaho mutakakiteire Rukungiri. Ku ori omwegi, ka nootuura Ntare nainga nanka Nyugi, omu concert waazayo ota baakugira ngu. Biafra for your information by the way. Thank you please. Oijukye ngu okuza kweshongora kwonka rukaba ruri orutaro. Baakukonvinsinga bata ngu oriyo nooza kuza nanka waagyeta Rukungiri aha muhanda gwa 2 hours plus? Hati ekyeshongoro ku kyanuzire naatandika kutungamu ka morale. Ahabw'okuba ku twatuza nka hariya Romax twayeshongora, people could give me money, you know what we call money? Hariho omuntu naareeta nk'eky'ebiro, hariho omuntu naareeta emitwaro, hariho omuntu naareeta emitano, you know right. So omanya ngu naaza nk'okwo okwe, ninkora nyingi ahabw'okuba nkaba ninzeetenga. Tuition eka eri eya kifuba, eishomero rikaba nirinteraho ndeeta balance, ak'okurya kari aka kifuba, pocket money, kandi by the way abamwe tukaba tweteekyera omu hostel. So ku oshanga obumwe oine kuronda ebi. Akasente nikeetagwa So many things. So naagira nti hati naaza okwe ninzikonora. Kanzimare. Ntyo. Agyendeire. Kandi tukaba tuzikora. Eh? Mwaza Rukungiri? Show yaitu y'okubanza. Haza ekanura. Buri omwe akategyereza kureba Sister Charity ni muraingwa, ni mugufu, ni muhango, akaruga nk'omu iguru yaatoonya ahabw'okuba kikaba kiri ekyeshongoro ky'orunyankore ekyabandize. Mbwenu ekyagiire omu nsi kikajabiiriza buri omwe. Wateera grade. Abantu Kandi ekishongoro ky'edakiika 6 okumanya ngu ninkimanya Haza n'omushanju for your information. Ninza da nakakisharaho. Because okuba oteera grade aha radio, wesite yanga kukuhwayo kwonka otunuliize. Naakugambira. Reero ba Claire Atupa ku bakitandika inga bakampa abaishiki bagamba abatsigazi bagamba oza kuhurira ogira oti is that me? Right. Maama yaabaire atiinire oba nibagira ngu mbwenu waatunga maraaya manya biiha hati batandika kugira wareeba omwana eki yaakora, wareeba omwana oku yaatwihayo, wareeba ekyanga oku kyaza ahaiguru nanananana reero banyaanyaza baabaire nibakinywa twarwa obwire bwe ahi baba bashutami bamanya ngu ogu ni munyaanya wa Sister Charity. They could drink up to the last drop. Wallahi bakabanywa. Reero abashomire nanye batandika nibagira I studied with that ka woman. So okwo oshanga hati abantu batandika kunyesiimisa. Hati nagarukamu morale. Aho nikwo natandikire ntyo. Nk'oku orikukihurira. Actually n'emyanya emingi nitwe twagi. Nitwe twagitandikire okuzayo na live band kugira ngu nobu haija nka za cards band zaaba nizizayo bagira ngu sister Charity yarabaho and when actually tukaba tuba tutari itwe itwe kugira ngu nitwe twahatandikire so bakaba bamanya ngu buri band eyazayo naba ari sister Charity. Nkwine gye. Hati eishomero wariheza? Eishomero nariheza natunga diploma yangye aho henyine banyemployinga bampa obwa baasa. Kandi tikyo washomire ekyo? Eeh. Bampa obwa baasa. Mbwenu nka ninka junior baasa. Kare nka ninka sit-in kangire ntyo ahabw'okuba ou twaba twine akaba na part timinga. Arikushomesa n'ahandi. So ku yaaba agyenda I could like be in yeah nkamushutamiramu then ngumizamu ninkora. Ningira nkakoraho ameezi nka 6. Nka wayehangaine nga okakora? Nkakoraho ameezi nka 6 then later. Hati okukora ma kwakwata kwakwatirayo kimwe kugira ngu I don't have time. So naguma nimburabura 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 ngyenda mburagaruka ngyenda mburagaruka. So at the end of the day ku nagiye kugaruka nashanga bataireho ondiijo. Hati shi mbwenu nkaba niinyenda babanze banteerere ekide ahabw'okuba naanye nkaba nindeeba ngu really tinkibibaasa. Kwonka rindaho. Era I salute Mister Matia Barigye owanyakiire aha ishomero rye akanshomesa diploma egi, akanteeraho part ya school fees nk'eishomero naanye nkaheza na n'ebyo eby'amagyere ebi naatungire bikanshanga aho. Haza ni mutabani wa Murirana waitu aharuguru nkaho. Wagira ati Charity ija aho otakaza kubonabona tinyima ngu tibirungi hati turabukigaitagaita oshome ogire aku wakonorayo. I salute him. Yes. Iwe. Kare, yaaba ari iwe waatwegaita aha izooba eri ahabwa puroguraamu egi, nitwenda ngu tubanze tuhuumurize aha. Ku turaagarukye saabiiti erikwija, nituza kureetera ekicweka kya kabiri ekya Sister Charity. Nooreeba ebindi ebirikumanywaho nainga shi ebindi ebiri aha magara gye ebimukozire eki ari, iwe ebi otarikumanya. Nitukorera aha Big Chef Restaurant omu tauni eya Mbarara. Nyowe niinyetwa Barbra Nyamwiza, noonshanga aha Barbra Nyamwiza Official. Twegaiteho, yeta abandi nabo batwegaiteho, bataija kuguma nibafeerwa abagyenyi baitu buri Rwakataano aha mwanya nigwo gumwe. Ogumeho.